Iris James o gangen Merched y Wawr Tidrath. I ni wedi enwebu Ruth Sharpe ar gyfer y gystadleuaeth yma oherwydd bod wedi dod i'r ardal a'i brwdfrydedd i ymuno mewn gyda gweithgareddau Cymraeg ac yn arbennig i ddysgu'r iaith. Mae Ruth yn gymdogus i fi a mae'n aelod yn Merched y Wawr ers 2-3 blynedd siŵr o fod. Mae'n hoff iawn o helpu ni ar y ffarm, yn enwedig gyda'r defyd. Fel na, mae'n gweud mae wedi dysgu lot o'r iaith. Enillodd Ruth am stori fer, cystadleuaeth gyda Merched y Wawr i'r dysgwyr. Teitl y stori oedd fy ffon. Mae'n hoff iawn o'i ffon, mae'n defnyddio'r ffon wrth gwrs pan bod hi'n dod gyda ni helpu da'r defyd, ond mae'n hoff iawn o gerdded, a mae'r ffon yn bwysig iawn i fi. Mae Ruth yn gweld pwysigrwydd mawr i siarad yr iaith, ond mae moyn ymarfer gymaint o gallu, a felly mae'n ffyddlon i Merched y Wawr. Mae'n mynd wedyn yn yr wythnos i sgwrsio a trafod gyda ffrindiau, a bob man mae'n mynd, mae'n defnyddio'r iaith gymaint o gallu. A pan bod hi gyda ni yn helpu, mae'r iaith yn bwysig iawn i fi. Wedd Ruth ddim yn hoff iawn o fod o flaen y camera, ond fel Merched y Wawr yn Tidrath, o'n i'n teimlo bod Ruth yn llawn heiddi cael ei chymeradwyo ar gyfer y wobr yma.